Ibwega, ta njira imwe ya kuyuriria wendekithia ria thirikari ya kwanda miti bilioni 15 kana na 5 ikinya mwanka wa 2032, ta njira ya kuina mbere kwikiagirithia riera, na ara kaunti-ini ya Tharaka Nithi iritwe ikinenkerua mugana wa miti kana wandi bwa miti milioni 13.4, na ara Njuri Ncheke kuma nteere cia Tharaka Nithi ithiritwe ikina mbere kwikanda miti 1804, na ara Kaireni kana kirimani gia Kaireni, Mariani wandi Chuka Igamba Ng'ombe. Mwandiki wetu wa ndeto Ndagara wa Iguna niwe wina riboti. Ikari ta njira imwe ya kwagithiria nkuruki mantu ma riera, akuru ba Njuri Ncheke kuuma kaunti ya Tharaka Nithi baithuranite kirimani ya Kaireni wandi ya Mariani Chuka Igamba Ng'ombe kwanda miti. Nyoria kia mbere gakunje. Guti wa kunjura agatetha ii. Arabandite miti 1804, na uju i mukariri giti wa Njuri ino Morris Ngai wa Kanampio. Hii ni program yetu tulipanga kutoka mwaka uliopita. Tuna program ya miaka 30 na kuja. Hii mlima na ingine tumechagua itakuwa nguzo ya kuonyesha ama uso wa kuonyesha vile Njuri Ncheke inapenda. Inapenda miti sana, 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 ndio tunakaa chini ya miti. Munini wa mantu megie muthito nwakeria na kathiritie anene itua riri ria Njuri gutigiri bagutetheria thirikari kujuria wirane bwa kwanda miti bilioni 15 gikinya mwanka wa 2032, akiboria kuthi na mbere na ngwataniro ino. Takana tupande 15 billion trees. Na tukihesabu tunaona Tharaka Nithi County peke yake inatakana tupande 134 million 400 seedlings by 2032. Kwa hivyo Tharaka Nithi County inatakana tuwe tunapanda 13.4 million kila mwaka. Tukishikana namna hiyo, tutaweza kupanda hiyo 13.4 million every year. Tukishikana sisi wote, tutarudisha environment yetu irudi vizuri. Kagitani wa kwicisi wa Mariani Bwana Raibuta akirikithiria Njuri gwikira ukaria kiri miti ino itikaje kwithirwa wira ya ukamira nthiguru barutite. Arauritie mwingi gutigiri bakwanda miti. Na hapa Mariani pia tunaendelea kuhimiza wananchi, mtu apande miti kwa boma yake, na ndio natuona hapa leo kuhakikisha hii miti inapandwa na Njuri Ncheke, that pia tumepanda, na tunataka kuhakikishia wazee wa Njuri Ncheke tutalinda hii miti, na ningetaka pia come next year tukuje tuangalie mradi na tuendelee kuongeza miti kwa hii mlima. ACC uyu akiruta mukana kiri okia ba makara, araugite bo ta arugamiri ba thirikari bakarwa na giuntu giki na kinya akiuria akari ba akara kwanda miti bande mono mitunda. Tutakuwa makini sana wale wanakata makaa kwa hii miti ama kwa hii mlima, tutakuwa makini sana. Na ningeomba pia the forest officer, kuna watu wanakata makaa kwa milima ile iko around hapa pia. Tafadhali, tushirikiane ndio tueliminate, kwa sababu wale wanaharibu miti ni watu wa wale wanachoma makaa. Ningetaka kuhimiza pia road marshals, huko tunaenda nyumbani, wacha tuambie watu wapande miti, na sana sana tupandeni miti, fruits. Kuuma Kaireni wadi ya Mariani, gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe, kaunti ya Tharaka Nithi, nkiripotera Meru TV, riitwa Kambita Ndagara Waiguna. Bwega, murithiria, nontu bwa riboti inu, na mono nkuruki ngagucokeria nkatho cia mwanya nontu bwa kuthi na mbere kurithira nthero cia Meru TV ugoro. Bwega nontu bwa kutara kuraitha TV ino na kumitwikithia TV namba imwe iria yithiritwe ikina mbere kwigitama na gwitigira kunthe kathetuni ka Mumiru. Ni ukagwithira bambitaga ni Family na Nzioki Mathi, muthia wa mara tukari namo ugoro bwa imunthi.